Hola, mi nombre es Alexandra Aubert, soy la directora fundadora del coro EAS, el cual existe desde el año 2014. Ha tenido una intensa actividad artística, cultural, educativa también en todo el sur de Chile, con importantes hitos tales como la gira sinfónica coral de Los Jaivas en el año 2015 o la apertura, la reinauguración del Teatro Cervantes de Valdivia en el año 2019, para nombrar algunos. Actualmente el coro está conformado por integrantes desde los 12 años hasta los alrededor de 60. Hoy le queremos presentar una obra de mi autoría titulada O Rosa Blanca, compuesta en el año 2020, y espero que lo vayan a disfrutar mucho. O Rosa Blanca.